O, teraz się nie wsunie sam. A nagrałem swoje sentymentalne piosenki znane z radia. Na płytę CDR. Z CD tekstem, który fajnie w tym Technicsie akurat działa. Oprócz samego Technicsa, który działa jak chce. Bo to jest Technics. Technicsy mają to do siebie. Czasem nie przeskakuje, czasem przeskakuje. Przed chwilą dosłownie testowałem to na tej piosence też i na wielu innych i nie przeskakiwało nic. Swoją drogą, ten utwór, który tutaj leci, znam go dosłownie całe życie. Plączę się za mną dosłownie całe życie. W radiu wszędzie. Tytuł znam od 2019 roku. Kto to śpiewa? No właśnie. Nie schodzi z głośników, jednym słowem. Ale kiedyś to w radiu latało. Do tej pory lata. Między innymi tytuł z RDS-a znam. Sam Technics nie brzmi szałowo. Oczywiście nie tylko tą piosenkę, jak się okazało, potem się zaczęło wszystko zgrywać jak trzeba. Poza tym, że Technics nie chce grać prawidłowo. O, zasłania. Bo Technics to jest już bardziej zaawansowany. Już stopień. Ja już słowa zapomniałem. I ten utwór tak samo jak ten pierwszy. Tylko ten to już z płyty znam bardziej, ale w radio też latał. Bo to na płycie Popcorn 2003 miałem. No, pirackiej swoją drogą, która mi przepadła razem z wieżą Philipsa, jak sprzedałem tą. Zostawię płytę w środku, a to była dość rzadka, jak się okazuje. Nigdzie w internecie drugiej takiej nie mogę znaleźć. To też, ale to trochę mniej. To już była inna płyta, mam to nawet nie było cały album nagrany na CD-erce. A to już o tym już nie trzeba mówić, to już symbol tego kanału. Znam to też na pamięć. A dalej wiadomo. A to było na płycie CD bez akurat. I też pamiętam. Jeszcze jedna jest już chyba pokazywana. Dalej to już ten bas jest chociaż. To z bliska nie ma.
bliska, daleka, to już brzmi. Aż przestek wpada. Ten Technics czasami ma takie odpały. HD55 też to miała, tylko trochę inaczej. Tutaj czasami jak się ją włączy, niby bas sopan ustawiony na full, no. Ale trzeba go obniżyć do samego końca, jedno i drugie, i podnieść, no bo na flacie to ten dźwięk praktycznie, no jak radyjko brzmi. Odkręcenie musi być na full. Szkoda, że BLFS nie ma, bo wtedy ta wieża to by grała jak trzeba. Trochę sopranu by ma mniej, ale bas by był porządny, taki naprawdę kurde, a nie dudniący. HD55 czasami HD55 jak się włączyło też BLFS niby załączony, świeci się na wyświetlaczu, ale nie było w ogóle załączonego, było na flat załączone. W ogóle często F61 wyskakiwało w HD55, dlatego bo koły szeromowe były. Tak obstawiam, no bo pod innymi to tak się za bardzo nie działo, to też jak się za głośno słuchało. A czasami F61 wyskoczyło po prostu przez switche już. Czemu przez switche? Czasami jak się zwarło źle switch panel w AK27 też F61 wyskakiwało. CD tekst. Można sobie go wyłączyć.